Rupo baranti dia bagi terna udah berapa ini nangko kito edong nasib curang-curang untung bagian non. Oh mudo dia sambil menunggu samba masak, sambil menunggu nasi masak, rawa-rawa dia jika duduk, kai dia jua orang bandakan, tanyakan di tanduang sambil duduk, iko nambana. Tanda dia begitu bagurau sama lanko bagadang hati kita kini kok dapet dia ko ado kato taereng ko ado kato nan salah usah mengisi dalam hati. Oko ado mengisi dalam hati, tolong buang ke belakang, kita memperintang-rintang hatinya dia. Budia basamu kita sanang lah bagian lain. Oko tahu besok ada sama ado buahku ini. Buah ini dimakan orang mudo-mudo. Iyo lama rasanya babi ini tuan. Tapi dia dia teonda kini nangko. Kau tahu dari dulu dan babi ini baru kini kau dan babi ini bagi 20 akak di nantarang batanya dia jadi rapu lain jadi tak awak doda orang sabala jadi rapu lain panipu ponyo adik kandung. Wana min caca nak min cacau wana sini yang dalari buah bantu lai rancau tak pangacau mati dari orang bodoh itu ponyo malang kini kau di karuangku ini rupanya malang orang bujang lai jual aku untuk babi ni. Salamu nangko wa batanyo pulang udah dari bandar Panduang Hati tatu tatantak tulang terubi memaleh bubun-bubun tak baca kapal lu hadi dado dan buruk mengko dan naik koda tertipu dan rupanya kecak dia ambo batanyo. Sia no bini dia. Rupanya ndak orang subala nombor bini nangkan duang bana. Nama barasa ki mayong nangkan duang bana barasa ki la bagian lain. Kok tahu selama iko babi ni dari dulu dan babi ni manga dan taan serupa nangko. Yo juo kato kaengki, yo juo kato kaengki, babagai caro katonyo dulu awana ninda juo mengarati kini lama mutu supaya capek nedi jalan kalako jalan kaki. Iya lah payah mau mencari bagaji 100 bagian 90 10 membana minta rokok kok ada tersinggung pulau goreng dia udah cuy itu sayang kaya yang oh ya yang baik ko bana dia yang ka dia biar berjalan memutu dari ke Basim oh dan juang karang kalangko tak sampai ini adalah bagian lalari mana jodi lalari lebaran diri ya do jata le macam-macam harimu dia wakin kau tak cukup aku tapi nanti awal ini onde la sosobana onde yang tadi jadi oi aku karajo aku ane aku arajo
di ate ade mano takama kan naikan tui di dua bare kali karajo abu arajo di ate ade mano takama sabe kajua tabakape apo karajo kanyang de giliran taji di mano takapan kata badini dua kali karajo kanyang giliran taji di mano takapan yang kaliran cata balaki aku karajo mato cali mancali kok dape manan tu bocornya bau honda dalam bilik dewa kali karajo mato ato cali mancali ala jale ino nana ongo awak pulo nang nyowari ende apo karajo idong tunggi yang ka bawah lana to ino nana bingung awak pulo lana nyowaga hai tutui lagi tar lulu dia